بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 13-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, Шам-махкахь бусалбанехан эскаршций вовшахкхетар, Абу Ӏубайдата долу эскарийн куьйгалла Халиде дӀадалар, цхьаьнакхетта долу бусалбанехан эскарша Бусра-гӀала схьаяккхар. Иштта джизйат хьехийра вай. Джизйат иза бусалба наха шайн куьйга кӀел баьхкина болу керист нахех беш боккха къинхетам хилар билгалделира вайна. Бусра-гӀала схьаяьккхинчул тӀаьхьа Халид Иракера шеца схьадеана долу эскарре Абу Ӏубайдат эскар эцна Димашкъ-гӀалана голаца вахара. Шурахьбил эскар Бусра-гӀалан гондахьа Ӏаддитира цо. Язид эскар Ал-Балкъаъ олуш йолу метте дӀадахийтира цо. Ӏамри эскар Палестин латта тӀе юхадахийтира цо. Иштта бусалбанехан эскарш юха а декъаделира. Димашкъ-гӀала Шама коьрта гӀала ю. Шен карташ чӀогӀа лекха йолуша, Шам-махкахь уггаре чӀогӀа гӀала а ю иза. Бусалба наха цу гӀалан го лаьцча, ХӀиракъла бусалба нахана дуьхьал тӀом бан Хьимс олуш йолчу гӀалара эскар арадаьккхира. Вардан олуш волу румхойн говза тӀеман куьйгалхо коьрте а хӀоттийна. Хьимс-гӀала Димашкъ-гӀалан къилбаседа агӀор Ӏуьллуш ю, 220 километр генахь. ТӀаккха Вардан шен эскарций Хьимс-гӀалара ара а ваьлла, нисса Димашкъ-гӀала вахьа ца вогӀуша, БаӀалбак-гӀала йолчухула, Ат-ТӀабария олуш болу Ӏам болчухула боккха го боккхуша, эскарш ца лелаш долу кегийчу некъаш тӀехула бусалбачу нахана тӀе ван новкъа велира иза. ХӀунда аьлча дуьххьара Димашкъ-гӀалан го бина лаьтташ долу бусалбанехан эскарца чучча ваха лууш вац иза. Амма Шурахьбил эскарна тӀекхача лууш ву иза. Цундела иштта го боккхуш новкъа велира иза. Цу белхо гойту вайна Вардан хьекъал долуш, говза волуш, хӀилла долуш тӀеман куьйгалхо хилар. ХӀунда аьлча бусалбанех Димашкъ-гӀалан го бина лаьтташ долу эскар доккха эскар ду. Ткъа Варданаца 10 эзар тӀемало бен вац. Ша бечу цу новкъахьа цуьнан эскар совдолуш хиллехь а, цхьацца румхойн тобанаш цуьнех дӀаетталуш, акха Ӏаьрбой, гӀасасина Ӏаьрбой цуьнех дӀабетталуш, амма Хьимс-гӀалара араволучу хенахьа 10 эзар тӀемало бен ца хилла цуьнца. Муха далахь а, юьхьанца бусалбанеха доккхачу эскарца чучча ваха лууш вац иза. ШозлагӀа, Шурахьбил эскар бусалбанех эскаршна генахь ду, цул сов жима эскар ду иза. 7 эзар тӀемало бен вац Шурахьбилаца. Цундела и жима эскар эша а дина, румхойн дог-ойла айя лууш ву иза. Халида, радияллаху Ӏанху, тӀехьий-хьалхий пхиъ тӀамехь шаьш эшийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бусалба нах Бусра-гӀала схьаяьккхинчул тӀаьхьа дог-ойла чӀогӀа йоьжна хилла церан. Цундела бусалба нех и жима эскар эша а дина, жима балахь а, цу эскарна тӀехь и толам а баьккхина, румхойн дог-ойла айя лууш ву иза. КхозлагӀа, нагахь санна Вардана Шурахьбил эскар эшадахьа, Димашкъ-гӀалан го бина лаьтташ долу бусалба нех эскарна букъа тӀехьа нисло иза, хӀунда аьлча Бусра-гӀала Димашкъ-гӀалан къилбехьа Ӏуьллуш ю. Цул тӀаьхьа Димашкъера румхойн эскар арадалахьа, бусалба нех эскар Вардан эскарний, Димашкъера эскарний юккъехь дуьссур ду. Ткъа цу белхо бусалба нех эскар эшаман тӀедуьгур ду. Иштта ойла йина, иштта хӀилланца меттахвелира Вардан шен эскарций. Амма вайна ма-хаъара, цунна дуьхьал вегга, ша кепара тӀеман говзанча кхин воцуш волу Халид ибн ал-Валид вара, радияллаху Ӏанху. Халидан таллам бен тобанаш массо а меттехь яьржина яра, массо а некъаш лардеш яра. Эскарш цу заман чохь лелаш хилла долу даккхий некъаш а, цу заман чохь эскарш ца лелаш долу кегий некъаш а. Цу некъаш тӀехула мостагӀчун эскар да тарлуш долу некъаш а, цу некъаш тӀехула мостагӀчун эскар да ца тарлуш долу некъаш а, массо а некъаш лардеш яра Халидан талламан тобанаш. Цундела Халидан гучуделира къайлаха догӀуш долу Вардан эскар. ТӀаккха сихха шен тӀеман кхеташо вовшахтуьйхира цо. Иштта Халид шен тӀеман кхеташонех дагавуьйлуш Ӏаш волуш, Шурахьбилан гӀо дан доьлхой, я Шурахьбил ваьш долчу схьакхойкхой, я Вардан некъ хадо цунна дуьхьал довлавой бохуша, иштта Халид дагавуьйлуш Ӏаш волуша, керла чӀогӀа кхераме хабар кхечира цуьнга. Фалестин латта тӀехь Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах детталуш даккхий румхойн эскарш ду аьлла хабар кхечира цуьнга. Вайна ма-хаъара, Ӏамр шен эскарций ФалистӀин латта тӀехь ву, 3000 тӀемало бен вац цуьнца. Иштта цунна гена воццуша Ал-Балкъаъ олуш йолу меттехь Язид ву шен эскарций, 7000 тӀемало бен вац цуьнца. Ткъа Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах детталуш долу и даккхий румхойн эскарш бусулбанеха цу шина эскарна хаза нехан санна чӀогӀа боккха кхерам бу. Иштта хабар шайга схьакхаьчча, Абу Ӏубайдат элира, радияллаху Ӏанху, Шурахьбилан гӀо дан Бусра-гӀала доллу бусулбанех эскарш дӀагулдалар гӀолехь хета шена аьлла. Амма Халид ойла кхечу кепара яра. Халид элира, румхойн дукхах долу эскарш Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах кхеташ ду. Нагахь санна Бусра-гӀала вай дӀагуллахьа, цул тӀаьхьа Димашкъера эскар арадер ду, тӀаккха бусулбанех эскарш румхоша юкъадухкур ду. Цундела Димашкъ-гӀалан йистехь а, Бусра-гӀалан йистехь а тӀом ца беша, вай ша дерша Аджнадин олуш йолу меттехь дӀагулдалар гӀолехь хета суна аьлла. ТӀаккха Абу Ӏубайдат Халид бохучунна тӀетайра. Халид бохург нийса хийтира цунна. Цул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, бусулбанех доллу эскаршка Аджнадин олуш йолу меттехьа вовшах кхета аьлла кехаташ дахьийтира цо. Халид шега даийтина долу кехат схьакхаьччий бен ца хиира Шурахьбилан, къайлаха шена тӀедогӀуш эскар дуй. Румхойн эскар цунна тӀекхача цхьа буьйса йиссинчу хенахьа, Халид вахийтина геланчаш дӀакхечира цунна тӀе. ТӀаккха Шурахьбил сиха шен эскар вовшах а тоьхна, цу румхойн эскаршна тӀе ца нисвалархьама, белхӀордан го боккхуша, Аджнадин олуш йолу метте дӀаваха новкъа велира иза. Ткъа Халида, радияллаху Ӏанху, бусулбанех доллу эскаршка дахьийтина долу кехаташ тӀехь дерг цхьа йоза дара. АллахӀан хастам ша бинчул тӀаьхьа, пайхамарна салават ша диллинчул тӀаьхьа аьллера цаьрга Халид, радияллаху Ӏанху: «أما بعد», цул тӀаьхьа, «فإنه نزل بأجنادين جمع من جموع الروم غير ذي قوة ولا عدد». Румхойн тобанех цхьа тоба йоьссина Аджнадин олуш йолу метте. Дукха а яц и тоба, я ницкъ болуш яц иза. «والله قاصمهم وقاطع دابرهم». АллахӀ уьш хӀаллакбер болуш ма ву, уьш ша берш бойур болуш ма ву, «وجاعل دائرة السوء عليهم», балан, вон, халон уьш юкъабухкур болуш ма ву. «وقد شخصت إليهم يوم سرحت رسولي إليكم». Ас сайн геланча шуна тӀе хьажийначу дийнахь, цу мостагӀчунна дуьхьал ваха со новкъа а ма ваьлла. «فإذا قدم عليكم فانهضوا إلى عدوكم بأحسن عدتكم وأصح نيتكم». Ткъа сан геланча шуна тӀекхаьчча, шайн мостагӀчунна дуьхьал хьалагӀовтта, уггаре хазачу кечамца а, уггаре нийсачу, дикачу негатца а. «ضاعف الله أجوركم وحط أوزاركم». АллахӀа йолуш совйохуьйла шу, АллахӀа къинош дӀа а дохуьйла шу. «والسلام», аьлла, иштта кехат яздина Халида, радияллаху Ӏанху, доллу бусалбанех эскаршка. Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах детталуш долу румхойн эскарш дукха доллушехьа, Халида дукха бац уьш боху, хӀунда аьлча вай хьеха ма-дарра, Халидан гергахьа мостагӀий дукха хилар а, кӀезиг хилар а цхьатерра хилла. Иштта Ӏаламийн Дела волчу АллахӀех тӀех сов шен тешаш хилар билгалдоккхуш боху цо, АллахӀа хӀаллакбер ма бу уьш, АллахӀа ша берш бойур ма бу уьш. Цул тӀаьхьа шен эскаршка амар деш ву иза, шайн мостагӀчунна дуьхьала уггаре хазачу кечамца хьалагӀовтта аьлла. Иштта негат карладаккхар, негат цӀандар царна дагадаийта вицлуш вац иза. Халид вуьйцучехьа негат хьахор нислур ду вай. Халид вуьйцучехьа толам АллахӀе биллар хьахор нислур ду вай. ХӀунда аьлча Халид, радияллаху Ӏанху, цӀеллиг цӀа а толам ша баьккхина олуш къонах ца хилла иза. Гуттара а толам АллахӀе буьллуш хилла цо, цундела АллахӀа цунна массо а тӀемашкахь гӀо деш хилла. АллахӀа боху шен сийдолу китаб чохь: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Нагахь АллахӀан аша гӀо дахь, АллахӀа гӀо дер ду шуна, шу когаш чӀагӀдер ду Цо. Иштта бусалбанех доллу эскарш меттахдевлира, Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах кхетархьама. Ткъа бусалбанех эскарш Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах кхеттачул тӀаьхьа, Румхоша шайн куьйга кӀеллахь болу Ӏаьрбойх цхьаъ ваийтира бусулбанех эскар юккъе. Бусулбанех хьоле хьажархьама, бусулбанеха къайленашна тӀекхиархьама. Ткъа Ӏаьрбойх волу къонах бусулбанех эскарна юккъе паргӀат валур ву иза. Бусулбанех эскарна юккъехь лела а лелла, паргӀат ара а валур ву иза, хӀунда аьлча бусулбанех эскарша бес-бесара йолу меттигашкара вовшах деттаделла ду. Цхьаболу нах Мадинатера бу, цхьаболу нах Маккара бу, цхьаболу нах Йеменера бу, дуккха а нах вовшийн бевзаш бац. Цундела Ӏаьрбочун хала дац бусулбанех эскарна юккъе а веана, цу эскар юккъехь лела а лелла дӀаваха. Иштта румхоша ваийтина волу и къонах бусулбанех эскаршна юккъе а веана, бусулбанех хьал довза а девзина, румхошна тӀе юхавахара иза. Аджнадин олуш йолу меттехь вовшах кхетта долу румхойн эскаршна коьрте хӀоьттина волу Варданан тӀе вахара иза. ТӀаккха бусулбанех эскарийн хьал дуьйцуш Вардане элира цо: «وجدتهم رهبانا بالليل». Буса чӀогӀа Ӏибадат деш, Ӏибадатан тӀебоьлла карий суна уьш. «فرسانا بالنهار». Дийнахь тӀемалой болуш карий суна уьш. «ولو سرق ابن ملكهم قطعوا يده لإقامة العدل فيهم». Шайн паччахьан кӀанта хӀума лачкъийча а, цуьнан куьг доккхур долуш ма бу уьш, шайна юккъехь нийсо хӀотторхьама. Иштта доцу дешнашца бусулбанех эскарийн хьал довзийтина цу Ӏаьрбочо Варданан. ТӀаккха Вардан бохуш волу цу румхойн куьйгалхочо аьлла: «لئن كنت صدقتني فبطن الأرض خير لي من لقائهم على ظهرها». Нагахь санна хьо суна бакълуьйш валахь, латта кийра суна гӀолехь ма бу, цу латта букъа тӀехь цаьрца вовшах кхетачул а, аьлла Вардана. Иштта АллахӀа бусулбанех эскарийн хаза долуш долу, дика долуш долу хьал цу румхошна довзийтарца дегнаш чу кхерам тесна церан. Бусулбанех тӀемалой кхана халчу къизачу тӀамехь румхошца чучбаха безаш бу уьш, амма шайн буьйсанна дӀабийшина садоӀар доцуш Ӏибадат деш бу уьш, дийнахь тӀеман говзалла, тӀеман белхаш Ӏамадеш къахьоьгуш бу уьш. Иштта хилла Аджнадин олуш йолчу меттехь вовшах кхетта долу бусулбанех эскар. Кхин мел долуш долу тӀемашкахь а, бусулбанаха цу тӀемашкахь толамаш даьхна долу бусулбанех эскарш гуттара а иштта хилла. Шен толам баккха лууш долу муьлхха а бусулбанех эскар иштта хила дезаш ду. Ткъа цу меттехь вовшах кхетта долу румхойн эскар 100 000 сов тӀемало вара, ткъа бусулбанех эскар 33 000 тӀемало вара. ТӀаккха Халид тӀаман кечам беш, шен эскар низаме дало дӀаволавелира. Бусулбанех боллу куьйгалхой дӀабехира цо, цхьа Абу Ӏубайдат виссалц. Эскар хьалхарчу тобан коьрте ша хӀоьттира иза. Эскар юккъерчу тобан коьрте Абу Ӏубайдат хӀоттийра цо. Эскар аьтту агӀор йолу тобан коьрте МуӀаз ибн Джабал хӀоттийра цо. Эскар аьрру агӀор йолу тобан коьрте СаӀид ибн Ӏамир хӀоттийра цо. Ткъа бусулбанех говрашкахь долу эскар коьрте СаӀид ибн Зайд хӀоттийра цо. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ялсаманица кхаъ баьккхина волу иттаннех цхьаъ ву иза. Цул тӀаьхьа зударий, бераш бусулбанех эскарна тӀехьа хӀиттийра цо. Зударий, бераш джихӀад майданахь хӀун деш хилла аьлча, цу заман чохь бусулба нах джихӀад майданашкахь бехаш хилла уьш. Вай заман чохь кхечу пачхьалкхехь вайх цхьаьна болх нисбелча, шен доьзал оьций и дӀавоьдуш санна, цу заман чохь джихӀаде арабовлучу хенахь шайн доьзал шайца дӀабуьгуш хилла цара. ХӀунда аьлча цкъа джихӀаде араваьлларг юха ца воьрзуш дуккха а шераш довлуш хилла. Мадинатера бусулба нах 12-гӀа хиджри шарахь арабевлла. Царех цхьаберш 18-гӀа хиджри шарахь юхабаьхкина, цхьаберш 22-гӀа хиджри шарахь юхабаьхкина, цхьаберш джихӀад майданашкахь дӀакхелхина, цхьаберш шаьш схьадаьхна долу махкашкахь баха охьахевшина, Мадинате кхин цкъа а юха а ца бахана уьш. Иштта хан дӀайоьду дела, бусулба наха шайн зударий, бераш шайца джихӀаде дӀадуьгуш хилла. Цул сов цхьаболчара джихӀад майданашкахь зударий балош хилла. Абан ибн СаӀид бохуш волу сахьабичо, радияллаху Ӏанху, Аджнадин тӀом хилли хьалхарчу буьйсина зуда ялийна. Ткъа Аджнадин тӀом болчу хенахьа цу тӀамехь дакъа лоцуш хилла иза. Цул тӀаьхьа Аджнадин латта тӀехь хӀун хилира? 33 000 долу бусулба эскаро 100 000 сов долуш долу румхойн эскарна дуьхьал хӀун дира? Вардан бохуш волу румхойн тӀеман говзанчо Аджнадин тӀамехь толам баккха хӀун бахьанаш лелийра? Ткъа цунна дуьхьал ша кепара тӀем говзанча кхин воцуш волу Халид, радияллаху Ӏанху, хӀун лелийра, и ша дерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.